Kas oled kunagi mõelnud, kuidas sinu moevalikud mõjutavad keskkonda ja ühiskonda? Samm korraga saatesarjas tutvustame sulle jätkusuutlikke moetarbimisvõimalusi ning toome lähemale moevaldkonna inimesed, kes tegutsevad südamega jätkusuutliku ja aeglase moe edendamise nimel. Mul on väga hea meel täna tervitada meie saatesarjas Rentalleri asutajaid Josefinet ja Ingerit, kes siis avavad meile täna Rentalleri garderoobi uksed, et rääkida lähemalt sellest, kuidas olla kõige ilusam naine ruumis ja seda jätkusuutlikult tegelikult. Tere! Tere! Suur aitäh kutsumast! Kuidas te kirjeldaksite, mis asi see Rentallier õieti on ja millega te tegelete? Rentallier on kureeritud valikuga disainerrõivaste laenutusplatvorm. Sealt on siis võimalik erinevateks elusündmusteks laenutada erilisemaid kleite ja rõivaid. Aga kust see rentimise süsteem üldse alguse sai või mis teid inspireeris seda? Aasta 2022 suvi ma kuulsin ühise tuttava käest, et Josefinel on selline idee, et Eestis võiks selline laenugarderoob olla. Ja esimene kord, kui ma seda kuulsin, ma olin, mis asja. See on täiesti nagu geniaalne mõte ju, et välismaal on sarnaseid asju ka tehtud ja et mulle tundus, et Eestis võiks ka kindlasti nagu midagi sarnast olla. Ja siis helistasin Josefinele ja kiitsin ideed ja küsisin, kas tahad koos teha. Olete mõelnud, et mul on näiteks sünnipäev, tahaks olla ilus ja tahaks, et panna midagi erilist selga, eks ole, mida keegi pole mitte kunagi varem näinud. Et sellises olukorras, kuidas ma saan Rentallierilt abi? See ongi ideaalne hetk minna veebilehele, valida välja mõni kleit. Tavaliselt juhtub nii, et kui klient tuleb kohale, siis tegelikult see, mis ta nagu veebilehelt on valinud, ei osutugi tegelikult valituks, sest et me oleme ise seal olemas, me abistame, teeme justkui ka täitsa nagu stilisti teenust, et leiame täpselt selle õige stiili ja disaineri, mis siis kõnetab lõpuks seda tähistajat. Ja tavaliselt on ka nii, et kui sa juba oled seal ruumis, siis me alati soovitame proovida mitmeid erinevaid kleite, et on juhtunud nii, et mõni naisterahvas on juba oma järgmised 3 outfiti välja valinud, et siis kui järgmine event on juba tulemas, siis ta teab täpselt, mida ta soovib, ta teeb selle siis ostu veebilehelt ära ja tuleb lihtsalt kleidile järgi. Kuidas me saamegi aidata, ongi, et pakkuda midagi uut ja värsket, midagi kvaliteetset, maailma tippmoodi, mis muidu, kui sa läheksid poodi ja ostaksid, siis tegelikult see kindlasti nagu rebiks rahakotti suht suure augu, on ju. Et me aitamegi sellise nagu taskukohasema, anname nagu taskukohasema võimaluse naistele, et kanda nagu tihti uut ja värsket nagu rõivast. Aga üks nendest olukordadest ongi, eks ole, see sünnipäev, see selline klassikaline olukord, et peab, mis ma selga panen. Aga mis need stsenaariumid veel tegelikult on, miks teie juurde tullakse? Pidulikest galadest, sünnipäevapidudest, kuni näiteks just hiljuti toimus siin presidendi juures roosiaias kokkutulek, et jällegi seal on teatud etikett, sul võib-olla ei ole kodus seda täpselt õiget kleiti, et selle asemel, et seda siis minna poodi otsima, siis päris mitmeid neiusid me ikkagi riietasime selleks tähtsaks ürituseks. Siis on veel fotosessioonid. Suvel on väga populaarne periood on lõpetamised, lõpetajad, pulmad. Me oleme mitu pruuti see suvi riidesse pannud, mis on ülitore. Aga kas te oskate mulle öelda umbes mitu lõpukleiti jäi ostmata see aasta, sellepärast, et teilt laenutati? Ma võin öelda, et päris ikka 10. Ja kõige toredam oli näha seda, et tegelikult lõpetajate ees siis ikkagi maksavad vanemad, et vanemad olid hästi tänulikud, et see, kui muidu võib lõpetaja siis nagu budget lõpuks olla päris suur, ikkagi paarsada eurot koos kleidi, meigi ja soengu asjadega, et siis oli näha seda rõõmu
et vanemad lasid nagu mida iganes lapsel valida, sest et see oli nende jaoks niivõrd nagu soodne lahendus, kui osta see kallis nagu kleit välja. Et seda oli tore näha. Ja üks lugukleit ju läks meil Soome isegi. Ja, niimoodi, käis Soomes. õde vist tuli, Ja. võttis Soome siis enda väiksemale õele. Meil oli päris palju oli selliseid lõpetajaid, kes olid tellinud endale kleidi, aga see ei jõudnud kohale. Ja siis me avastasime ka, et Rentalier sai jälle abiks olla, et meil oligi täitsa selline neiu, kes jooksis otse meigis soengust meie juurde, sest tal ei olnud midagi selga panna ja tal oli lõpetamine 2 tunni pärast. Ja ta väga ilusti leidsime talle sobiva kleidi ja sai ilusti lõpetatud ja kleit jõudis järgmisel päeval kohale. Nii et teie olete ka siis tegelikult ju päris palju seal koha peal, et ei ole seda, et peaks nüüd nädal aega ette helistama ja tegelikult need SOS olukordi tuleb ju päris palju ette. Ja need me lahendame ikkagi nii, et väga hea on tegelikult helistada meile ja siis ma tean kauem kohal olla, et ma alati ikka üritan kõiki abistada. Et just tean, et sellistel tähtsatel üritustel on niigi palju nagu ärevust õhus, et siis vähemalt meie saame abistada selle riietusega, et teised saavad hetkes olla ja nautida siis seda üritust. Aga kui sul on teada, et üritus tuleb ja ei ole niimoodi, et nagu 5 minuti pärast on vaja, et siis on meil on kodulehel külastamise broneerimise võimalus, kus sa saad siis kirja panna ka, et mis kleiti sa soovid tulla proovima. Tähendab, miks me selle showroomi külastusvõimaluse tegime, oligi sellepärast, et me nägime, et meil hakkas nagu juhtuma see, et naised tulevad kohale mingisuguse mõttega, et nad tahaksid mingit kindlat kleiti proovida, aga see on just sel hetkel väljas või keemilises või et seda ei juhtuks, et sa et tuled proovima midagi, mida sa nagu silmad peale pannud, siis seda kohal ei ole. Aga kui võrrelda nüüd seda koju ostetud disainerkleiti ja siis Rentalieri nagu rentimisplatvormil olevat kleiti, mis see kasutuskordade vahe umbes on? Või et tihtipeale juhtub ju nii, et sa ostad selle ilusa kleidi, särad sellega ühe õhtu ja siis kõik. Et mis see kasutuskordade või kui palju te saate seda näiteks mitu korda välja laenutada? Kuna me oleme alles peamiselt novembrist alates tegutsenud, et siis me veel niisugust nagu keskmist numbrit hetkel ei oska öelda, aga meil on asju, mis on käinud 20 korda väljas, üle 20 korra väljas ja me näeme, et nad on ikka nii head, näevad välja, et ei saa arugi, et ma arvan, et nagu 20 korda saab kindlasti veel kanda. Ja tegelikult me ka valime materjalide ja kangaste järgi rõivaid hästi palju. Et meil on nagu kleite, mis on, kliendid on maininud, et kui meil oleks see valikus, et nad kindlasti tahaks seda laenutada ja neile väga meeldib aga me näeme, et me ei saa seda sisse osta, sellepärast et see kangas on selline, et see käib 3 korda väljas ja seal on juba niidid väljas, selle kaudu nagu tagame selle, et see kleit püsiks võimalikult pikalt vastu. Aga kui nüüd ma lähen sünnipäevale või kusagile peole ja siis kallan oma punase veini endale kleidi peale või mäkerdan selle ära või midagi läheb katki või nööp tuleb ära, mis siis saab? Me oleme novembrist alates kusagil 200 laenutust teinud, ja mitte kordagi me ei ole näinud, et oleks juhtunud, me ei ole nagu ühtegi kleiti pidanud maha kandma, et kui selles suhtes, et naised ei pea kartma, et kui kusagilt õmblusest tuleb väike rebestus või et kusagilt väike õmbluskoht rebeneb või lukk läheb katki või nööp tuleb eest ära või väike plekk tekib, et selles suhtes, et sellepärast ei pea üldse muretsema, et see kõik on lahendatav ja me saame kleidid korda teha ja ei ole probleemi. Et selles suhtes, et me oleme näinud ka, et naised kasutavad neid rõivaid väga hea peremehelikult. Aga Josefine, kuidas teie tegevus võib-olla nagu muudab maailma jätkusuutlikumaks või kuidas teie nagu panustate sellesse? Meie idee ongi ju tegelikult siis see, et meil on üks suur sõbrannade garderoob, et selle asemel, et siis osta see üks efektne kleidike ja jätta see niimoodi kurvalt kappi seisma, siis nii suur rõõm, et me saamegi tegelikult
seda ühte sama kleiti anda nii palju rohkematele inimestele, hoolitseda ja hoida seda kleiti, et ma arvan, et see on üks ilus mõte, et kui disainerid on nii palju vaeva näinud ja oma loomingu juba välja lasknud, siis teistele, nii paljudel inimestel on võimalik seda lihtsalt kanda. Jah. Mis te arvate, milline näeks välja meie elu, kui me ainult rendiksime riideid, ka näiteks igapäevasel tasandil? Milline see maailm siis oleks? Mulle väga meeldiks see maailm. Minu arust see on väga ilus mõte. Me oleme arvamusel, et nagu kindlasti on asju, mida ei ole mõtet laenutada ja mida ei saagi laenutada, kui me räägime mis iganes aluspesust või mingid spordiriided või mis iganes, on ju. Aga kui me räägime suurematest üritustest, ma ei tea, ongi sünnipäevad, juubelid, galad, õhtusöögid, ka reisid, mis me näeme, et on väga populaarne ja fotosessioonid, et siis mulle tundub, et omamine on iginenud, et laenutamine ongi nagu tuleviku suund ja minu arust see on loomulikult meie meelest on see nagu väga hea nagu alternatiiv, on ju. Aga tegelikult, mida me näeme ka, et ongi, et naised otsivad seda uut ja värsket tunnet. Et ma arvan, igaühe kapis on nagu ajatuid klassikuid, mida me võimegi kanda nagu väiksematel sündmustel, et kas kinno minnes, teatrisse minnes, Peikaga õhtusöögile minnes, aga kui ongi mingi suurem üritus, eriti kui on kohal fotograaf või tahad lihtsalt sõbrannadega koos telefoniga nagu mingi laheda pildi Instasse saada, on ju, et siis tihti nagu naised otsivad seda uut ja värsket. Tihtipeale me käime ju poes ka ikkagi selliseid emotsiooniosse tegemas, et tänu rentalleerile ma arvangi, et on võimalus siis see sihuke kiirmoe tarbimine väiksemaks tõmmata, et sa saad selle nagu sama tunde kätte meie juurest, põhimõtteliselt sama hinnaga, aga siis sa saad ikkagi kanda disainerrõivast, et ma ise tunnen küll, et ma tarbin kindlasti vähem hetkel, sest mul on juba see nagu arusaam, et mul on alati võimalus minna rentalleeri ja rentida endale kleit, et ma ei pea kõiki asju siin omama. Mul on kusjuures sama, et kui ma vaatan praegu oma kappi, mul on nagu heledad riided, tumedad riided ja kõik nagu peoriided ja asjad on nagu juba kuklasse, et ma saan nagu rentalleerist võtta, on ju. Et see on selles suhtes väga jätkusuutlik. Ja tegelikult veel üks asi, mille eest naised maksavad, kui nad rentalleeri teenust kasutavad, ongi see, et kui sa tahad pidevalt ürituste jaoks midagi uut ja värsket selga panna, et siis see scrollimine, see uue ja värske otsimine, see võtab tegelikult nagu meeletult aega, et ma arvan, me oleme kõik seal olukorras olnud, kus nagu nagu mingi nädal enne, sul on tulemas mingi üritus, et okei, ma nagu ruttu lähen vaatan, et mis ma kusagilt online'ist leian, on ju. Ja sa hakkad scrollima ja sa võid seal olla mingi 2-3 tundi ja nagu ei leiagi lõpuks midagi. Aga et meie Josefiinaga tegelikult teeme nagu selle scrollimise naiste eest ära, et eks sinna läheb ka nagu omajagu aega. Ja siis me tegelikult nagu naersimegi, et kui enne kui meil showroom oli, siis töötasime ühes nagu coworking space'is, coworking kohas Tallinnas ja siis päevad läbi lihtsalt scrollisime kleite ja siis inimesed arvavad, kes selja tagant mööda kõnnivad ja ainus asi, mida me siis sinna tegema läksime, oligi nagu scrollimine. Selline töö siis. Ja. Aga mis te siis välja scrollisite, kes need disainerid on, keda teie siis laenutate? Meie juurest leiab Eesti brändidest näiteks Noora Aili, Amaniedat, Roberta Einer, Belkit. Siis on meil samuti Skandinaaviast Stine Koojat, Rotate'i. Väga-väga meeldib meie kliendile ka House of Seaby, et me oleme leidnud juba sellised teatud brändid, mis kõnetavad, mida küsitakse ja praegu me isegi, meil on ka juba tekkinud oma selline väike klientuur ja jälgijaskond, et siis me hästi palju küsime ka nende käest tagasisidet ja me näeme, kuidas naised on lihtsalt mingi et sotsiaalmeedias suhtleme, et seda ongi seda tahaks, seda sooviks
ja me näeme täitsa nagu protsentidena ära, et mis siis on see, mida mina mõtlesin, et nagu naistele meeldiks ja siis mõnikord on siuke, et okei, et täna ei saagi ma valida endale, vaid ma valin päriselt nagu meie kliendile selle toote. Et see on hästi hea viisi oleme leidnud, kuidas siis tegelikult veel kinnitada üle see ost, ennem kui me läheme seda tegema. Et siis kindlustame selle, et meil on inimesed, kes seda tegelikult tahavad kanda. See on see kill your darlings moment, et meil on mingi kleit, mis meile nii väga meeldib, siis me kindlasti ostame selle ja siis paneme selle nagu Instagramis küsime naiste käest, et mis teie siis sellest arvate ja siis nagu kolinal see number langeb ja siis mõtleme, mis asja. Et see tagasiside on hästi oluline, et ongi, et me ei vali neid kleite endale, et me valime neid kõikidele teistele, et see küsimine. Ja tegelikult see ka on nagu seda scrollimise mahtu vähendanud et aja jooksul see kogu aeg protsess muutub kiiremaks, et meil on filtrid, mis on tekkinud, kindlad brändid, kindlad stiilid, isegi mingid värvid, mis me teame, töötavad paremini kui teised, pluss tagasiside, et siis selle järgi nagu saamegi seda nagu valikut teha. Aga kuidas teil näiteks suurused varieeruvad? Et ei ole kõik S ainult või mis, kuidas te valite nagu näiteks neid suuruseid? Meie showroomis on hetkel saadaval suurused S kuni L, aga kuna me oleme alles alustav ettevõte, siis kindlasti tahaks, et ühel päeval oleks iga ilunumbriga naine saaks tulla ja valida meie juurest kleidi, et me siin hoogsalt laiendame oma suuruste valikuid. Ja mis on selline keskmine laenutamise hind näiteks, kui ma tahangi üheks õhtuks endale kleiti või mingit muud kostüümi laenutada? Ma ütleks, et meil on nagu 3 hinnaklassi, et kõige odavam seal see on 50 eurot, siis on keskmine, kus on umbes 75 eurot ja siis on niisugune premium klass, mis on siis 100 eurot, kuhu siis tõesti nagu kuuluvad kõige kallimad kleidid. Lõpuks on ikkagi see disainer, et on ka natuke odavamaid ja siis on ka täitsa siukseid luksusdisainerid, et siis tuleb natuke rohkem välja käia selle eest. Kas nii saab ka näiteks teha, et mina ostsin endale ilusa ja kalli disainerkleidi ja siis kandsin seda ja siis näiteks mulle ei meeldi see enam või ongi see ühe korra kandmise efekt. Kas teile saab tuua neid kleite või kuidas see käib? Hetkel veel mitte. Me oleme palju selle peale mõelnud, sest palju on uuritud selle kohta. Aga ma ise, nii kaua kui meil seda võimalust ei ole veel, siis ma kindlasti suunaksin edasi näiteks basaari või jaagasse müüma neid asju, et hästi kahju on, kui ilusad asjad kaotavad oma väärtuse puhtalt sellepärast, et sa loodad, et sa kannad neid, aga tegelikult nad istuvad sul kapis, et ma olen ise väga seda usku, et anna see lihtsalt järgmisele inimesele, las tema kannab ja naudib seda. Aga jah, et see on mingi suund, mille peale me oleme palju selles suhtes mõelnud. Aga las see veel jääda. Jah. Aga kui vaadata natukene piiluda sisse Rentalieri tulevikku, siis kuidas te saate näiteks edasi arendada või kas teil on mingeid plaane, mis ei ole saladused näiteks või? Meil tegelikult on palju laienemise plaane ja meil on tegelikult ka nagu palju asju, mis on praegu ka protsessis, et me juba tunneme, et see ruum, kus me näiteks täna oleme, jääb meile väikseks, et me ikkagi ju tahame, et naised saaksid kleite proovida, mitte ainult nagu online'is book ida ja siis ukse vahelt anname üle, on ju, aga selleks, et nad saaksid kõike proovida, need peavad olema meil showroom'is ja et laienemisplaane selles valdkonnas on kindlasti. Meil on nagu terve list asju, mida me kodulehega tahame teha ja meil on ka tegelikult välisriike, kuhu poole me piilume, et kuhu tulevikus tahaks nagu ka nagu edasi areneda, et neid nagu mõtteid on väga palju tegelikult. Me tegelikult näeme ka Rentalieri puhul seda, et tegelikult on võimalik lisada sinna ka lisateenused, et kui sa juba tuled sinna ruumi, et siis sul on võimalik nagu mitu asja korraga ära teha ja oma aega kokku hoida, et
need on need põnevad asjad, millega me praegu tegeleme. Meil on väga põnevad asjad laual, ma ütleks. Aga veel ei saa rääkida, aga nagu sarjad lõpevad ka alati sellest kõige põnevamast kohas ära. Always leave them wanting some more. Täpselt. Siis nii on täna ka. Nii et suur aitäh teile, meil oli väga tore teiega siin jutustada. Aitäh, et te rääkisite rentalierist. Jälle natukene targem ja teame, kuidas jätkusuutlikumaks muuta oma tarbimist. Nii et suur aitäh teile. Aitäh teile.